dalam hati. Kalaupun istri dua seperti dunia, Anda yang punya kepada istri tua, kekanda saya padamu. Kepada istri muda, I say I love you. Istri tua merajuk, balik ke rumah istri muda. Kalau dua merajuk, anak kawin tidak. Istri pandai bombong, istri pandai temberak, tetapi jangan sampai I pecah temberak. Gimana?